Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, hurian itu hatta, nang pukotama perminggot dari bagasan manuguton, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende mahita sian buku ede nomor 10 alu ayat sada 2 dohot ayat 4. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Marsuara ulup-ulup mahamu pabuahon, batu begehon hatai, pasar hamumai rodi ujung di tanon, dok hamuma nunga di palua Jehovah na posona si Jakob. Marolop-olop tu de batama ho ale sandok tanoon. Endehon hamuma hamuliaon ni guarna. Marmulia mabain hamu puji-pujian na. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan, holan alanya sini roham sambingdo, umbain na tarbain hami marpungu di jolom, marsa dani roha martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonomu dona pinangi dona sida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami,
lehon mana tahu hanguluan nami. Lehon madihami saliling di hasianganon, parbinotoan di hasitongan mi, doho di hanguluan saliling-liling nam, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu rogate sadarion, imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono mari maulahamu nasa siulamu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ai dinaono mari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibahen nido, umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni, ondo, ikon di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Imasahatna
rak mangidogogo mahita lo mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Pauduk marohata tato poti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Pujo hami dogwar munabadiai alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasani rohama homida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi roham dihami, sai patok tong madihami roha hamauliateon tuho. Oton di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit pinain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohoton di porbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songon itong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat, nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati, tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Suninagogo
hatani debata turpuk epistel niar minggon dienet sian pesalmen 20 alu ayat sada sahat rodi ayat 2 margati soring mahita majahasa. Tuho doau jou-jou ale Jahoba partano bato aku unang sai sipho manundaliau asa unangau molutung lau sipho manundaliau doson halak akana manuruk tanoman. Molo manggohi aku molo hupar herbang tangaku tubilut ni habadiau. Ima sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai songon na hina tidakon ni dongata sah porseaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean si Antondi parbadia andorang suabubuhan ido tuhata natu maun nabernit di panguhuman di silatus nama tetarpajal doi bana di hau pinar silang natu watu banotoru dung ditanom namulak mangolu dari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siam debata Jahoba amanai parkogo na sohatu dosani isimay bana pay mamulak sogot tu tanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia di tondot perbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panela Kristen akan abadi dohot di hasan dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate ro di hanguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 5 Mei 2024. Partangiangan Wik Rabu 8 Mei 2024 pukul 10 siawib Sada Wik Rawasari Cempaka Putih Ibagasni keluarga Nyonya
F. Panjaitan Borusiagian, Jalan Sumur Batu Raya, Blok A3, nomor 4, Cempaka Putih, Jakarta Pusat. 2. Wik Utan Kayu Kayu Manis, di Bagasni Keluarga Amang ABL Tobing, Borusilalahi, Jalan Lapangan Ros 2, nomor 9A Tebet. Tempat pertangyangan di Gedung Timoteus. Pandidian Nabadia, Minggu Sadarion 5 Mei 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Pandidian Nabadia Tudak Danak. Torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadiai onom alak opat bawa 2 parupuan. Pelantikan fungsionaris Dewan dan Seksi. Minggu Sadarion 5 Mei 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado pelantikan fungsionaris Dewan periode 2024 2020 lalu. Dohot pengurus seksi, pendamping remaja, pra-remaja periode 2024 periode 2026 HKBP Rawamangun. Pesta Ari Hahanaek Tuhan Yesus Kristus, Kamis 10 Mei 2024 Ima parningotan di Ari Hahanaek Ananaek ni Tuhatta Yesus Kristus di Patupa Huriatado partangyangan di garejata songon nasomal ima pukul onom pukul 8 pukul 10 pukul 10 tolu pukul 10 tolupulu dohot pukul 10 siawib sude ruas ni huriata asa mandohoti partangyangani. Pesta Ari Hananaek ni Tuhatta Yesus Kristus. Ima Kamis sia Mei 2024 ima parmingguan di Ari Hananaek ni Tuhatta Yesus Kristus di Patupa Huriatado partangyangan di garejata songon nasomal ima pukul onom walu 10 tolu 10 tolupulu dohot pukul 10 siawib sude ruas ni huriata naman dohoti pertangyangani. Ramah tamah pengurus HKBP Rawamangun, Jumat 10 Mei 2024 pukul 10 pituwib maringanan di gereja di Patupado Ramah tamah pengurus ima fungsionaris Dewan dohot seksi HKBP Rawamangun na baru dilantik dohot fungsionaris Dewan dohot seksi Nasalpu pinangido sudet pengurus na baru dohot naleleng asa roh mandohoti ramah tamai. Kunjungan gerejawi Minggu 12 Mei 2024 paduan suara gabungan HKBP Kamal Raya niuluhon ni Amang Pandita Tupal Samuel Silitonga STH ro kunjungan tu garejata dikunjungani di Patupado penggalangan dana laut tu pembangunan gereja tadukung ma pembangunan gerejai marhite basar kopi dohot kotak pengumpulan dana na pinatupani panitia ni garejata. Parheheon sekolah minggu. Penutupan parheheon sekolah minggu HKBP Rawamangun di Patupa hari Minggu 26 Mei 2024 di hari sipul part mingguan pukul 10
pukul 10.30 dohot pukul 16.30 di Patupa do konser mini anak sekolah minggu. Sude aka iana kota sekolah minggu, rap dohot aka natorasna, asa dohot berpartisipasi di kegiatan parheheon sekolah minggu. Informasi boy masian gereja, sian guru sekolah minggu tak. Donor darah, AKBP Rawamangun, Rap Dohot Palang Merah Indonesia, naing Patupa donor darah hari Minggu, 12 Mei 2024, pukul sia 30 di ruangan Timoteus, Dohot Lukas, Dohot syarat, Boima di Jaha di Harotas Tikting. Penerimaan pelajar sidi khusus di Puka Gereja Tado pangajarion katekisasi khusus dohot itotuon boy di Jaha di Harotas Tikting formulir boy dibuat di kantor sekretaris gereja Ganup Ari Karejo. Pendaftaran ditutup Minggu 10 sia Mei 2024, jala mula atado Parsiajaron Sabtu 25 Mei 2024. Penerimaan mahasiswa baru STT HKBP Pematang Siantar. Sekolah Tinggi Teologia Huria Kristen Batak Protestan Manang STT HKBP Pematang Siantar membuka pendaftaran mahasiswa baru. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 22 April 1 Juni 2024. Ujian seleksi tanggal 10 sada 1 20 sada Juni 2024. Keterangan boy dibereng di web HKBP Rawamangun. Tikting naing Marbogas. Tikting Parjolo naing Majalo Pasu-Pasu Parbaga Sonma Imarosi Taor Gabetua Siregar Ruasni HKBP Serpong Resort Serpong Tangerang. Anak ni Amata Esai Siregar Sormin Tubuh ni Inata Marsaulina Borusitio. Dohot Orwana Santi Maria Varantina Borusilaen. Ruasni HKBP Resort Rawamangun. Wik Hutan Kayu-Kayu Manis. Boruni Amata PB Hatoguan Silaen SH. Tubuni Inata Agustina Borupardede. Pamasumasion hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul sia di Gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Tikting Paduahon naing Majalo Pasu-Pasu Parboga Sonma David Erikson Batubara. Ruasni HKBP Resort Perumnas Tangerang. Anak ni Amata Sintua Jusni Batubara. Tubuni Inata Ernawati Borugultom. Dohot Orwana Grace Maitrin Boru Panjaitan. Ruasni HKBP Resort Rawamangun. Wik Penggilingan. Boruni Amata Pandita Satahi Maruli Panjaitan STH. Tubuni Inata Junjung Tekstina Boru Hutagaol. Pamasuan hari Sabtu 11 Mei 2024 di Gereja HKBP Resort Perumnas Tangerang. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagosonma Ando Patuan Sianipar. Ruasni HKBP Resort Serpong Tangerang. Anak ni Amata Parlindungan Sianipar Nahinan. Tubuni Inata Betty Faudur Boru Hutasoit. Dohot Orwana
Patricia Giovanni Boru Tarihoran, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Boru ni Amata Firma Parulian Tarihoran, tubuh ni Inata Reinhardt Florida Boru Simanungkalit. Pamasumasuon hari Sabtu 11 Mei 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe parsaripeon nadinggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni Tuhan. Namoding. Nadiari Rabu sada Mei 2024, nunga jumolo moding sahalak ina Demas Boru Panjaitan, umur 77 tahun. Tinading ni Amata Bahara Hutahayan Nahinan. Alamat Jalan Kramat Aris RT 0403 nomor 1 Bambu Apus, Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Tuudean hari Jumat 3 Mei 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot mga pangapulion di keluarga na ditadikon. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaon akka di patu pauta bain sangap di Guarna songonima tikting di huriata minggu sadarion mau lihat ya. Tuhan nama margo
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang do dainang hahanggi pinaribot na bongot di bagas zoron itu hatta do na marminggu live streaming. Selamat hari Minggu marihita salutna. Barita nauli pasusuk las nerohata imana tersurat di Matius bidu pitu ayat sada rudi ayat 10 sada. Usaha ma diita tapai huti huma. Unang hamu manguhumuhumi asau nang honauhum hamu. Ia panguhumon munaido si huponoto tuhamu. Parsuhatom munaido si suhatonoton tuhamu. Ahama pola pabereng-berengommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia nasatiang na di matami dang diatoiho tung patu ma dohonomu tudongami hu upak mazolo silbak-silbak siam matami hape nasatiang do di matami ho pangatsi Zumulo mau patiangi siam matangi. Dung pei asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni dongami. Unang leon hamu warta na bediai tuaka jurangga. Jalaunang ma danggurho kamu mutihamu tujulun yakka babi. Sotung diluti dopakna laos humusor manaroso hamu. Pangido hamu ma say na lehonon na do hamu. Lului hamu ma say na jupangad do hamu. Tuktuhi hamu ma say na ukapon na do di hamu. Ay say na majalo do nasa na mangido. Say na jupangad do na mangalului. Say na ukapod do di na manuktuhi. Ay ise siya kamu zol mana mangalehon betu tu anak nak moloidah di pangido. Manang naolo mangalehon uluk molodekke di pangido. Gari hamu waka parjahat uboto mangaleho basa-basa nadinggan tu anak komuna. Lam amamuna na di banwagid jangama so lehonon na artana dinggan dinamangido tuibana saduhut tatarucot tu ayat 12 na pinangido ni rohamu si bayron ni halak tuhamu ima baik kamu tunasida ay ido pamusatan ni patik rodi hatan yakka panurirang masana huriani tuhata tolhasita sedarion tuminggu rogate lapatanna martangiang jala tema ni mingguta say nama jalo akana mangido di kalender ni gereja minggu rogate omma minggu parpudi ada orang sotol hasita hari kami sotu minggu hana naik. Ala taboto bagian ni rangkaian ni pesta pasca dope sasitonga minggu rogateon, minggu martangyangon. Buasai baen rangkaian ni pasca dope rogateon
ala sahosaro jolma nama mestahon haheheon ni Tuhan Yesus doho ngulu namar tangiang. Ala nido idokon Martin Luther tangiang ido hosani akan na prosea. Molo di baen minggu rogate orang kaya ni pesta Paskah, lapatan na molo tutuhi ta maka perseai na hehe do Kristus isian na mate, lapatan na iko sudehi ta gabi partangiang. Ala taha perseai do nang monang Kristusi manaluhon sorop ni hamateani. Dia kaitan na tuminggu rogateon hamu akadamang dohot dainang. Gari sorop ni hamatean nungata lui baitu hata. Lubisianima nang akatangyak tape dia lusi de batadui khobartu lomoni rohana. Alani sudah akan namar pesta Paskah piga-piga minggu nang salpu ikut saya terhubung dong ulunion tu debata marhite-hite akatangiang. Tudos doi tu saklar listrik di Jabut Tabi. Anggo terhubung go saklar ni listrik tai tu bola lampui pasti mangulu doi. Alay sa baga-baga ngi bola lampu tabahen anggo putus do wayarna dang ramangulwi saat tu nang adigape. Tudos tu sima ko barani ngulu ni akana prosea na martangyang ikos say terhubung nguluna. Orang percaya selalu terhubung hidupnya dengan Tuhan lewat doa-doanya. Alani melolong sada ama disuruh martangiang titik pertanyaan HP lao dang mangulu pe Paskah disi. Ya soroi roi namadok nasing mazomang edang hubuan kacamataku ninna rupani ipedang namak kangeluho Paskah dope. Aha horoa hubungan di kacamata dohot namar tangiang tanga dongi alai ko di bagas sanggul namar tangiang ido hita patuduhon naung takas ta hamonakon jalata parhatopot hamonangan ni Kristus manaluhon sorop ni hamateani hamonak kadamang dohot dainang terpuktao sunggul-sunggul ni Tuhan Yesus tuakan na prosea asa unang martangiang song kalak parise. Naolo manguhumuhumi dongan na song na diayat sadei. Tarbeha horo atangiang nyaka pariseon. Molo martangiang kalak parise ro siboto surat sasitong ngadang debata di tangihon ibana. Alai diri na dong naing kemakatai. Hape na martangiang ikonibana do namanangihon debatama si tangihon noton. Alay jo do nang hita martangiang dang debata na tatangihon hatat tado rumusan di kalimat tado doho na puitis kalimat tai asai do zolman non jago auna martangiangon iban na molong todong baga ngay buang tangyang mi sobo hulala inna ada si boto hodo pe lubis ni bodo pe hubain aulau mar tangyang sadar atau tidak bukan Tuhan yang lagi dipuji dalam doanya tetapi dirinya sendiri. Iban na mula misalnya sada keluarga sa pertanyaan isuku mamatay pa bagaimana tadi doaku di rumah itu enak enggak? Bagus enggak?
dak terjua matayan no murukan nonon. Ina mahona mana baga tangang mo mana najumaku. Tarsongon na markur pe soni rupani anggo dihitang wakan markur iko bagian ni zamita rui bagian ni khotbah. Tapi berapa banyak orang yang bernyanyi termasuk dirijennya sesudah pulang ke rumah, Pak, bagaimana tadi gayaku waktu dirijen? Molo nasoman lo dekai amatai berbahaya ro nohana ikut dohron do mami cantik sekali, hebat. Lalu Tuhan menjadi tersembunyi, kita yang menonjol, lalu Tuhan menjadi tersembunyi. Hapesian bahasa Sanskerta tangiang tangi mirip tu hata Batak tangi dan yang itu Tuhan, kita yang mendengar, lalu yang Tuhan itulah yang kita dengarkan. Behama benota mamoto debata mengalusi tangiang ta molo saya holak kita dona makatai. Tersongo pastoral rupane tua kapadita amang urui piso ngasongo nong gelek kunang song sono ina. Alai sa mulai sian naro sa tu nalahu mulak hola ni mana do makatai. Dak sau dibigi na naik si donon nau. Bagaimana mungkin kita bisa mendengarkan apa kata Tuhan kalau tidak kita hata Batak makutam pamangat taon laho mangoloi do tumangihon hatani debata. Hamunak kadamang dohot dainang orang Farisi ini berdoa tetapi sambil membuli orang lain, manguhumuhumi zolma na asing, pazongjong dorpi parholangan, merhiti-hiti tangyanga. Ido bendero nak njoya saraya ayat 2 unang hamu manguhumuhumi garis silbak di mata ni rongammu di daho HP na sa tiang di simalolong midang buy di daho. Kadang-kadang memang kita lebih tajam melihat orang lain. Gajah di seberang kita bisa lihat, tetapi kadang-kadang debu di mata orang lain juga susah kita lihat, tapi gajah di pelupuk mata bisa kita lihat. Nah, hamu kadamang dohot dainang adong disojo lostokin dari aya onomi molosongoni hita mertangiang didok tudos doi nama ngalewan artamuna nabadiai tu akajurangga. Hata jurangga oma hata na paling halus sian hata bisada. Molo tado panangga lebih sudah bupi. Siapa nganot jero pananggen na mantap bah inarupani. Halus dupi. Tapi yang lebih halus dari situ lagi sebetulnya jurangga. Unang leho kamu artana badia itu aka jurangga. Jala unang madanggur ho kamu mutihamu tujoloni aka babi. Madokono penani besian langgatano sona sukaro. Alay-alay itu tersurak behabe non. Asal ma unang sian tuis niro halau madok. Lapatan na molo pangalahot tayo songo pariseon manguhumuhumi membuli pabuabuaon hasurungan na pasongjongjon dorpi parholangan na tudus doi songo nadiaya onamon na madanggurhon mutihana arga do artana badia tuaka jurangga besada do bedua. Jadi ngasabe holat tabulot tabuon besada do beduaon. Anggo dia kapangalahota unang mah.
Ido bay pertanyaan hari Selasa, Rabu dohot Kamis, mertua mana dohot pertanyaan. Dadana ruar, dadana masuk tu pamangami, nama baheko gabe ramun. Alai na ruar sian, pamangatodo mabek kita gabe ramun. Mulu mangalang bisa ada di hamalatehon, dang adong ramud dizi. Mulong pejolma mangalang ulok di sup muse mangabolokon naka sahit do panaikon aka trombosit dang ramun ibanaisi. Alahyado nang tuhata di bagasan ni Pina tu si Petrus. Unang matuhan lewat tua wakasipanganon naramun. Dungi Roma tuhatai manatan sia gijang merhite kerajang desi aka hewan-hewan binatang-binatang berkaki 4 berkaki 2 binatang-binatang yang menzalar. Hai Petrus, sembelihlah, makanlah. Lalu Petrus berkata, jangan Tuhan, karena itu najis. Alai Roma debata danga dong naramun molo nizalo di bagasar roha mau liate. Alai naramun songon na dihutanami do tikiro akka ina parari Kamis. Roma anak konna siap pengaratoan ibu mana buru hamlekna amang ngalusi debata betangyaku. Nunga di buan anakku be parumeku alai dang saugamu de pedohot kita jai beha maksudmu tu ngajar yamang mojo takas ikut takas do on nazaran yamang asa gabe parumain na burzu asa tada au parari Kamis dolo denggan mersugu nei pagi amang tak boleh belajar yamang be parumai kira puasa ainu ngayalang besaksang nda budak seolah-olah ukuran beriman atau percaya ialah makan saksang bamelo songoni no dang adong benebe halak Jawa nagai biruas ni HKBP holan halak Batak naman non nagai beruas ni HKBP. Jangan menghakimi oleh karena makanan. Tetapi engkau menjadi najis dan ramun oleh karena apa yang keluar dari mulutmu. Salah satu yang menjadi najis itu ialah seperti orang Farisi dan Saduki ini menghakimi orang lain dalam berdoa. Beko kau mazolo molo martangyang hita alai manghumi. Makatai hita do debata di bagasa tangyak tahun alai hud manghumi. Songo parise mau liate madi hoale Tuhan ala di topahoau dak songon halakan. Dia membanding-bandingkan dirinya dengan orang lain. Alai martangyang mahita songon na di ayat pitu. Pangiro hamuma sayna lehonon na do tuhamu. Lului hamuma sayna jupanga do hamu. Tuktuhi hamuma sayna ukapon na do di hamu. Asau murah taingot tapake majo huruf tulu PLT. Pangido lului tuktuhi. Dedang pola pelaksana tugas maksudna. Alai taingo maju tulu HP. Dalam nizol mamartangyang PLT. Pangido L lului T tuktuhi. Anak-anak muda kamu menyebutkan itu gampang dalam memorimu. Mendoa kepada Tuhan dengan MCK. Tapi jangan kau pakai istilah mandi, cuci, tapi M-nya minta.
C-nya cari, dan K-nya ketoklah. Maka pintu akan dibukakan bagimu. Dan menarik sebetulnya untuk 3 kata ini Bapak Ibu, dalam bahasa Yunani, ketiga kata ini, minta, cari, dan ketok, dituliskan dalam bentuk kata kerja aktif sekaligus continuous tense. Itu berarti kita terus harus aktif, tidak sekedar menunggu. Kita kalau berdoa seekor burung pipit saja dipelihara oleh Tuhan, betul. Tapi jangan lupa, burung pipit itu juga akan terbang dari sarangnya untuk mencari makanan. Lalu continuous ini seperti continuous tense dalam bahasa Inggris yang gerund, artinya terus berlangsung. Bukan berarti sekali minta selesai, sekali ketok dibuka, sekali mencari dijawab. Maka kamu juga anak muda laki-laki, kalau kamu betul-betul sayang sama gadismu, teruslah meminta sayang. Jangan sekali saja dungi dok kemak dan adong rokap lihat Tuhan ini. Padahal hatimu tidak sungguh-sungguh. Teruslah mencari, terus mencari. Teruslah mengetok dan mengetok, maka pintu akan dibukakan bagi. Hamuna kadamang dohot dainang ahadu elus ni debata taringot tua katang yakta taida majo stokid di ayat welu didok disi ai sai nama jalo do nasa na bangido sai na zupangat do na mangalului sai na ukapon na do di na manuktuhi. Kalau disebut dalam bahasa Batak sai, itu berarti Tuhan juga terus menerus menjawab. Meskipun kadang-kadang jawaban Tuhan tidak harus sama dengan keinginan kita. Idok Martin Luther, bentuk Tuhan menjawab kita lewat doa-doa kita ini, dan itu jawaban Tuhan ada 3 bentuknya. 1, menerima dan menjawab doa kita pas pada saat kita meminta. Melorong duli-duli ali Tuhan pajupa manodot halet tu di tekongani narupani ingut terpajupa, Tuhan menjawab kamu sekarang. Atau tadi kita berdoa dari rumah supaya kita selamat di gereja Tuhan, di HKBP Rawamangun, kita selamat tidak ada yang kecelakaan, Tuhan menjawab kita sekarang juga. Puji Tuhan. Alaya dong gotong jawaban ni Tuhan dalam bentuk menunda. Di pabeda hata bata ngai. Naksipata di bata pabeda o pangurupina alayang godunggo saha ditikinai pitor tongoson. Dan biasanya jawaban Tuhan dalam bentuk menunda ada berkat yang jauh lebih dibanding dengan yang kita lihat. Kalau Tuhan menunda cucumu lahir amang inang, sotung ido koko tu anak komo, ay sotung nasu boru-boru do parumekon, bereng-bereng majo nasing jo, ay behadak saut mari anak kono kedua non asa, boy museho mengalului borubo. Ini racun. Atau ibarat kata pejabat, akhir-akhir ini toksin untuk anak-anak. Jangan-jangan Tuhan sedang menunda agar betul-betul cintamu sebagai seorang mertua kepada parumain bukan karena hanya rahimnya. Alaisan nasa holong ini Iban nak terjalahi tabiak kamang sebagian sian adat tai. Heado masa sadai nang ngamatua umur 40 tahun.
moding ma amatai barzulu dang adong gope perbueni bortian ni natai dungi maruzung mamusai na tahun umur 40-an ahamedo ke keluargana paula metu samosir anggoy hakabipi sa sitong adang-adong bete melutung adong sian hita ka ama ina nang no tua-tua tayi ngo ma hatan de batado nau marga nau mangat sesaluh. Kalau engkau seorang gadis, jodohmu juga sepertinya tidak cepat-cepat diberikan oleh Tuhan. Jangankan Tuhan meminta engkau cepat-cepat menjawab, tapi mungkin kau butuh persiapan lebih matang. Ayo dong gotong bawa, ngamanguli, alai pajupa do anak baru nasing, hai pasrah kuwer kuleng selilingonon. Seolah-olah dia menyesal terlalu cepat dia menikah. Benar wakana tua-tua mula manguli ho amang do inang zamot toda ditiki marpestai ho nagudenged do anak baru na baga na sehai berkorotusi. Jadi itu hitak kabawa mon, hitak kabawa para kalakal lote itu anak baru. Ibereng anak baru baru ado baru tupang gohoin na. Bah baru tupang gua kakakmu di ijabu. Di gue izui alaro anak boron bah berarti akakku do indatong dungi roma muse tu anak baru siburian baru hado itu baru siburian do amangin nah daga anggik ku dapeho ai baru siburian do di sudah mak anak bori di gue iti. Kalau Tuhan menunda engkau dapat jodoh, jangan-jangan Tuhan sedang mempersiapkan engkau. Kalau nanti kau sudah dapat jodoh, betul-betul itu jadi pasanganmu yang sepadan. Tekana perpudion, saya dong waka pasangan-pasangan na pada udah wakana boru dohot bau wasirang. Murah kawin murah sirang. Tugas tak ama irado na tua-tua, apalagi tikena mertupuli, tateked do judon itu hatta, mula-mula baru tay tujabu, taruhon tujabu ni si matuana. Mula hata-bata irok mayaka anak baru nama hilolong. Manadikon hamulianna manadikon haturasna si picangor dozol masih songone. Maka kalau ada di antara bapak ibu yang rasanya kasihan melihat anakmu atau borum mulak tujabung dan paulako ho pedoh do si picangut sa sitong ngaisi. Jauhlah dari Rawamangun ini seperti itu. Alai ko gabesada akka amano idalaho patorakone do majuzui tua kaulauna dengka ayasi do aise sia kamu zolma na mangalehon batu tu anaknya molo idah dipangido manang naolo mangalehon ulok molo dekke dipangido di Lukas idokon mangalehon hala sikakni pirani manuk. Ala memang di parhorsihan halaon berwarna putih olo merhaliang dungi dipikir zolma mai gabe hira tolor dungi ditiup mai terganggu mahalaon itu dibuka magacik ma di takuk ma akan nama bahen nasudenggan tuaka anak hamuna kadamang doh dainang tu sodo hita di jauh sonari asa dibaga sa kesungguhan kita laho makangoluhon pertanyaan ngota
dia kawek tapi sudah mahita madohot yak ka pertanyaan. Nianang gubuhimu sudah hubereng sanon dang adok syak kamu nasoya pertanyaan wek. Sudah do hamu rohwida sia julun. Hola sare do hida di pudian di bereng guau dangun narohana oro-oro. Alai sudah mahita kamangin angate. Beha ma behno tamadokon tutu hatai do tudongan angguau do dong aku saja bu ikon jauh badoluan nami hape dang muka pitu ni jauh ta tak tohoi ikon ukak boy lumobi laho mangulahon naho bartu hatani debata songonima nang dihamuaka manami nanami pengurus fungsionaris gereja Silanti Kota Sonari mulai sia sinode gudang, sinode distrik, sekretaris bendahara, parartaon, aka dewan, dohot seksi-seksi nang akapunguape di tonga-tonga ni huriata. Asa kabe sudah hita mangulahun-ulau tai di bagasan keterhubungan dohot tuhata merhiti tangiang. Sipata di gereja nasing anggoi rawangono dang arongi. Na jo taddo saya dong paru kilo di huria, ala saya mangasaho pikiranna, mangasaho perbinotuanna, dohot akka ilmu-ilmu nadong dia kaulaun na siganupari, dipakai jai berbentura majuzut, diba dohot akka ulau di tongani huria. Ala yang gohita, ekorak mengalugahod. Nangaka punguape punguan ni debataro hamu punguan ama sekolah minggu naposo bulung do remaja so tungi do kamu milik ngami don molo milikmu nanti dang di gereja kamu semua itu milik Tuhan jala sudei kon lahu pasangap gowarni Tuhata nangaka punguan inape songoni mate asa tulang terbarita rawa mangunon barita akasi sukunon barita nadengga barita lasmiroha ngasa ebe akka barita na sudenggani dia katikinaung salpui jora maita dangarong gunani be saya peo pordepe nang dia kapungupungan na metate dangarong begunane sepanjang kita ikut aturan gereja dan kita sungguh-sungguh melayani Tuhan dalam doa, tetaplah kita berjuang untuk itu demi kemuliaan Tuhan. Apalagi do dekatoron do naka sekretaris bendahara batung lakado ngasi pertanyaan ma aka dewan takas diuluho naka seksina di bagasan tangiang. Dungi akana taulahunipe saya dulu di bata tangiakta bahen sangap di goarna. Nang dihamun atoras ni dak danak nama buan dak danak sididio nope disunggul di batalo nang tuhamu merhite turpuk sadarion asa gabe ama doho ina si pertangiak kamu mengereduti anak komunau. Jala berjuhamu tu sinantam manaruhon akka dak danahi. Nian buhimu sudih hubereng sering-sering guhamu wida tu sinantam naron nate manaruhon akka ya nakonna. Ala tugas tado laho mabuan anak kone. Asa gabi akana naburzui naringgas martuhan berzu mangoloi natorasna alai lumubi mangoloi hatani debata adong gohido na balgan wae ngon anak kota nang hadirona te alai yang go tutik na bangihut unang be so tungi pikir hamu na burzumu na iban nasehati asugari so sehati martokar roita isi mangulahonon alai ala burzu tu hatta di pasu-pasu, di ramoti, di pahipas. Alayang go tuak katik na mangihut ba sopok ma akada danak tabuan tu ulaun perdidion
di tongani huria. Tuhan tama mamasu-masu mertang yang maita. Puji-pujian mauliata rohanami di hoali Tuhan. Nama makulingi hami asa gabe akayana komu si partangiang. Tada nang huhanguluho kami hamonangan dot haheheon ni Kristus disadok parngulun nami. Jari kami son tolas na kami tu minggu hana naik. Sada hapataran ni minggu hana naik. Ima kajol manang mangulu takas di bagasan pertangyangon. Ali Tuhan say padaw siya kami siya nakatangyang ngami. Nama siuhumuhuman rapon dohot akadongan nami. Ay rap siuhumad dohami di julum. Di bahini lomo ni roham naik kosipa tu julun nami. Nang marado panakadongan nami. Alay gay bezol makka pertangiang mahami. Ama ina litongan ni Jebu. Anak-anak muda menjadi pendua-pendua dalam pekerjaannya di kantor. Bahkan bila masih sedang menganggur, tetap mereka hidup di dalam doa. Akka pengurus ni huriam, nanayang pabakiton sederion. Homa de Tuhan, nama masu-masu na sida sa luhukna. Asa sudi ulaw na ganop. Mulai sa nutusa Sinode Gudang, distrik, parartaon, sekretaris bendahara, akadewan, rodi seksi, sahatu akapunguan. Lugahonon nami mau ulaw ni di bagasan na mga sahon akatang yang nami. Asalomon roham na tulus, saka mo na tulus, jala mabualas ni roh hari sadok ruas ni huriam na huhubasi hami. Pasu-pasu Tuhan nakadongan nami nang marhubas sa liling 4 taon dia kadewa para tao sekretaris bendahara, 2 taon dia kaseksi. Say pasu-pasu ma niula ni tangan nasida. Asa gay marparbuy di saluhut na karuas ni huria na huhubasi hami. Hola sidok mauliati rohami tu zulum ali Tuhan ala di pararho na sida. Dala na sida pe sidok mauliati matu zulum. Ala di pararho na sida sa lilingon marhubas di tonga-tonga ni huria. Baik ni di bagasa pangatusion mameleho dirina. Jalan naso ucaton na akan naong pinatupana. Songod dalan nami mamelehon pilihan na umarga di harajawmu. Nangak kadongan nami ama ina na mabuan danak si didionon. Say takas paingo na sida makanguluhot tangyang sumarihon mga ramoti akadak danak naong pinalumehom mo na sida. Alay huhut tok-tok paingot tami ali Tuhan. Moloro hay mabunak kadak danay hitu bagas zorom. Udu ni ikon rap mahami aka amadoho ina manugunugu mga zarazari pataruhon akadak danahi tuak kabarsauran na bedia di tonga-tonga ni huriam. Keluarga na marsitaunon ina nami pazaitan ng zumulo. Pasu-pasu Tuhan sudi keluarga. Asang gia tarapul situtu rohana sida. Dawa kagodok ni rohanang ilu-ilu. Jala tangamu na badia ima mangapusi akka ilu-ilu siya simalolong na sida ganok. Nang hami sa luhu na dong bedo akka holso ni rohanami. Alayum balgado asin roham mangapus sa luhu na akka godok ni rohado akka ilu-ilu na solo di simalolong ngamibi. Mauliate di ho Tuhan nakadongan namin na tungod di baga sa persahiton rumia tabunan
Nyonya Pasaribu Sanipar, Manipan Simarmata, Riana Sibarani, Jonathan Hutasoit, Samuel Lubanggaol, Situadu Maria Sihobbing, Christopher Pasaribu, dohot akkanao tongon pemulihat di bagas nabi, topok manasi dari Tuhan, apeho tangamu naguk kuaso dalan alabohi, mangenet sahiti siap pamatang nasida, nang siap pamatang namibi, asa tung sikok mahama malumni sahit di nasida, jala mulak marulup-ulup di bagasar roha mauliate. Sesa dosa nami ali Tuhan. Ala ni asido holong ni roham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita huhut pasahaton peliata. Aku
Huriani itu hata tapi hutihuk madua nari acarana jepek hasomal homma dangadong pola na ruar menadikop per mingguata asa sikop satu pasu-pasu. Jadi mulu di huriana sing ngadong terdiri gawe haluar meninggal hon gereja layang gode hita sikok ma tapai hutihut sikok nang pasu-pasu sahat tu hita lalu sahak mahita tu acara pelantikan fungsionaris Huria mered mahita nomor 467. Saudara-saudara seiman, saatnya sekarang kita memasuki acara pelantikan Perhalado per tahun Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Utusan Sinode Godang, Utusan Sinode Distrik, Dewan-Dewan periode 2024-2028 dan seksi-seksi periode 2024-2026. Bagaimana menurut aturan HKBP bahwa kepengurusan yang terbentuk di jemaat dilantik dalam kebaktian minggu. Oleh karena itu marilah kita mendengar lebih dahulu keputusan pendeta resort terhadap fungsionaris HKBP Rawamangun sambil nanti maju ke depan. Surat keputusan nomor 027 garis miring 02.2 garis miring 8 Romawi garis miring 11 garis miring 5 Romawi garis miring 2024 tentang pengangkatan Majelis Perbendaharaan periode tahun 2024 sampai 2028. Pengangkatan Utusan Sinode Distrik periode tahun 2024 sampai 2028. Pengangkatan Utusan Sinode Godang periode tahun 2024 sampai 2028. Pengangkatan Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia periode tahun 2024 sampai 2028. Pengangkatan seksi-seksi periode tahun 2024 sampai 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang bahwa masa bakti Majelis Perbendaharaan, Utusan Sinode Distrik, Utusan Sinode Godang, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun periode tahun 2020-2024 dan periode seksi tahun 2022 sampai 2024 telah berakhir pada tanggal 31 Maret 2024. Maka dipandang perlu mengangkat pengurus yang baru
untuk periode tahun 2024 sampai 2028 dan periode 2024 sampai 2026. Mengingat: 1. Aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat. 2. Petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan HKBP setelah amandemen keempat. Memperhatikan: 1. Hasil rapat Perhalado tanggal 2 April 2024. 2. Hasil rapat Perhalado tanggal 23 April 2024. 3. Rapat pemilihan Ketua Perhalado per tahun dan Ketua Dewan tanggal 26 April 2024. 4. Rapat pemilihan masing-masing seksi. Memutuskan menetapkan: pertama, mengangkat nama-nama pengurus baru sesuai dengan surat keputusan masing-masing. Kedua, dalam pelaksanaan tugas berpedoman pada aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat serta standar operasional penata layanan HKBP Rawamangun dan memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pimpinan jemaat. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan dan berakhir sesuai masing-masing surat keputusan Pendeta Resort, yaitu tanggal 31 Maret 2028 dan tanggal 31 Maret 2026. Keempat, dengan terbitnya surat keputusan ini, maka surat keputusan terdahulu tidak berlaku lagi dan diucapkan terima kasih atas pelayanannya. Demikian surat keputusan ini dibuat, dan bila mana terdapat kekeliruan dalam penetapannya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 5 Mei 2024, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Siburian MTH. Nama-nama yang kami panggil agar datang ke depan, kecuali seksi hanya ketuanya yang datang ke depan. Lampiran surat keputusan Pendeta Resort. Putusan Sinode Godang, Sintua Tanti Indriani Manurung. Putusan Sinode Distrik, Sintua Sudirman Effendi Hutapea. Bendahara Huria, Sintua Sahat Simatupang. Sekretaris Huria, Sintua Johni Darwin Siregar. Perhalado Parataon, Ketua Sintua Jackson Pangaribuan. Anggota Sintua Fernando Sihombing. Anggota Sintua Saud Taruli Laurensus Pasaribu. Dewan Koinonia, Ketua Sintua Mangara Manurung. Anggota Sintua Bistok Datubara, Sintua Sahat Perlindungan Pakpahan, Devin Klise Pranata Siahan, Romulo Serait, Marlin Rotua Siahan, Elizabeth Yeti Marsauli Apul Boru Sihombing. Dewan Marturia, Ketua Sintua Berlin Haposan Manurung. Anggota Sintua Firdaus Siburian, Sintua Masiste Sinaga, Betty Hutagalung, Dedi Suwandi Lumbanturuan. Dewan Diakonia, Ketua Sintua Bitmer Siagian, Sintua Sahata Kotpret Penhart Manurung, Sintua Radot Sinaga, Haba Erika Romauli Simajuntak, Kurniasari Pasaribu. Seksi Sekolah Minggu, Ketua
Ipana Sianipar. Sekretaris Charles Roy Sugianto Tambunan. Bendahara Lydia Olivia Sinaga. Anggota Junior Ebjer Bumi Ras. Penggabean Mertua Pahala Chandra Huta Barat, Rohana Manulang, dan Ketua Guru Sekolah Minggu ex officio dan Guru Sekolah Minggu ex officio. Pendamping Praremaja Ade Imelda Hutapea, kami mohon yang dipanggil berdiri, seksi-seksi. Diulangi, pendamping Praremaja Ade Imelda Hutapea, Nopita Sihombing, Yuni Sitompul, Yurmaida Huta Barat, Sintua Rusmawati Manurung, Sintua Herdina Romauli Naiborhu. Seksi Remaja, Ketua William Manuela Gideon Canturi. Sekretaris Alexa Selin Ambarita. Bendahara Kenaya Gabriela Misael Siregar. Anggota Ripka Dian Yulina Manulang, Rahel Margaret Sinambela, Alberto Christian Hasudungan Siahan, Chelsea Nopayanti Putri Sipahutar. Pendamping Remaja Sintua Pagar Lomak Marlon Situmorang, Sintua Victor Angkiat Muba Nainggolan, Sintua Timbul Silitonga, Hartati Buru Haryanja, Caroline Grace Marlin Sibuya, Purnama Yanti Butar-Butar, Pradita Permatasari Sibagariang, Baren Tommy Pahala Purba. Seksi Naposubulung, Ketua Simon Rismas Parsaulian Hutasoid. Sekretaris Grace Jessica Natalia Sirait. Bendahara Dita Irene Tepan Pangaribuan. Anggota Esther Nopianti Sinaga, Maisita Rahel Amedea Simanjuntak, Dos Andrea Sinaga, Immanuel Carlos Lumbantobing. Seksi Perempuan Huria, Ketua Hotma Heraini Manurung. Sekretaris Elfrida Simbolon. Bendahara Dita Susanna Simarmata. Anggota Sintauli Manalu, Dinariati Simatupang, Trimurni Manurung, Lamria Simanjuntak. Seksi Ama, Ketua Hengki Tampubolon. Sekretaris Victor Marihot Panjaitan. Bendahara Olis Memori Hasirait. Anggota Paulus Pardinggoman Lumanturuan, Romi Manogi Jonhart Kutagaul, Golprit Simajuntak, Jammi Peter Sitorus. Seksi Lansia, Ketua Rapendi Sibagariang. Sekretaris Sintua Hotma Parulian Sihombing Nababan. Bendahara Neti Situmorang. Anggota Sintua Tunggul Rikson Siregar, Sintua Rosita Marpaung, Arifin C. Batubara, Rusti Butar-Butar. Seksi Sending, Ketua Sintua Rosida Siregar. Sekretaris Lamtio Huta Barat. Bendahara Irmawati Tambunan. Anggota Sintua Las Maria Sirait, Evangelis Yusnida Marisi Napitupulu, Reini Tumiar Panggabean, Rotelena Napitupulu. Seksi Musik, Ketua Sintua Paul Sabar Tunggul Haposan Tambunan. Sekretaris Sondang Hasiholan Pasaribu. Bendahara Epa Artauli Lubantobing. Anggota Sintua Rudolf Bintori Halomoan Gultom, Sepen Julianus Regar, Kevin Lumpantobing, Mas Tarima Hutazulu. Seksi Digital, Ketua Sintua Iwan Monang Togi Pandapotan Sihite. Sekretaris Setepani Kristianti Sianturi. Bendahara Mariza Opani Malau. Anggota Dedi Harrison Lauli, Kevin Mateus Hasudungan Sinurat, Krisianten Tambunan,
Andre Nicholas Ima Aluti Sirait, Lia Mega Nababan, Depi Saragi Sialagan, Elsa Siahan, William Siahan, William Tambunan, Patar Manurung, Elprida Tumanggor, Maria Simajuntak, Susi Pohan, Obed Juan, Ben Bito Manurung. Seksi Diakoni Sosial, Ketua Sintua Tumini Oktaviana Sihombing, Sekretaris Megawati Simajuntak, Bendahara Lousiana Rumondang Sipahutar, Anggota Marlin Pasaribu, Sintua Dupik Nurseha Simajuntak. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Sintua Peri Lumbantobing, Sekretaris Bonardo Batubara, Bendahara Sintua Games Siahan, Anggota Sintua Tambos Alfred Sansiahan, Sintua Richard Siregar. Seksi Pendidikan, Ketua Yulisia Siahan, Sekretaris Eva Septiana Huta Barat, Bendahara Sintua Hotnide Sinaga, Anggota Sintua Ronaida Simatupang, Linda Kristina Hutapea, Christine Nababan. Seksi Kesehatan, Ketua Tiur Magdalena Banjarnahor, Sekretaris Maria Esrawati Datubara, Bendahara Iriati Sijabat, Anggota Sintua Rospita Borusinaga, Sintua Pramil Siagian, Awardia Lydia Rajaguguk, Jeba Evolusi Silitonga, Julia Sirait, Sri Murniati Hutapea, Dian Sari Magdalena Nenggolan, Christine Sandra Pane. Jakarta, 5 Mei 2024, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Siburian MTH. Bapak Ibu yang turut juga menjadi anggota agar dapat berdiri di tempat masing-masing. Sekarang saya bertanya kepada Bapak Ibu sekalian, utusan Sinode Godang, utusan Sinode Krik, Sekretaris ya, Bendahara Huria, Parartaun, Dewan Kononia beserta anggota, Dewan Marturia beserta anggota, Dewan Diakonia bersama anggota, dan segenap seksi-seksi di bawah naungan ketiga dewan tersebut. Bersediakah saudara melaksanakan tugas-tugas saudara sebagaimana tertulis dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 amandemen keempat? Bila saudara bersedia, jawablah. Ya, saya bersedia. Maka saya melantik saudara segenap utusan Sinode Godang, utusan Sinode Distrik, Sekretaris Huria, Parartaun, Bendahara, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia untuk tahun 2024-2028 dan seksi-seksi untuk tahun 2024-2026 di dalam nama Allah Bapa, Anaknya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Amin.
Bapak Ibu, walaupun saya tidak menyalam segenap anggota yang berdiri, tapi saya sudah menganggap menyalam lebih kuat dari yang berdiri di depan. Hok mahamutong zongzong, Bapak Ibu yang di depan menghadap ke jemaat. Doa kita untuk mereka, kita bernyanyi buku ND 467. Setelah nanti selesai, dipersilahkan kembali ke tempat. Selamat melayani, Tuhan memberkati Bapak Ibu sekalian. Persilahkan kembali ke tempat masing-masing. Parade maulauta tulaun padidion nabadia jongzong mahamuakana toras merede mahita. Mari ite goarni debata ama, doh goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot toti perbadia. Amin martang yang maita. Alia manami na di banua gijang, naroro hami tu zulum mabuan akada danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida, mangiahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamwak kadongan, na mabuat danak si didionon, tangiok kamu ma zolo hata ni Tuhan Yesus, na madok lau mahamu tulia pertibion, pudai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tubagasan guarni debata ama, anak dohot todi perbadia. Azari hamu manasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tuhamu. Jalai ngok mak. Saina dong anakku dohamu ganu pari. Rasi rasaro azal nihas yang anon. Manangis na persea dohot nididi dapotan hanguluan. Alaina so persea
honauhum sugud. Tangihok kamu ma dohot hatana tersurat di surat nasi Markus. Adong makan mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loas samu makada dana hiro tuau. Unang orai hamuna sida. Aidi akasisongoni do harajaun di debata. Natuturo na rohot tuamu. Manangisepe anggo sosong dana ibana majalo harajaun di debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makada danahi. Dia pe homatangan na tunasida. Ma masu nasida. Nuaing pe amuakan atoras. Jumulo mahamu makatidakon hapor siat ay. Rap mahamu madok. Atong nuay ngalusi hamu mahata na husukut tonon tuhamuna parzulo. Di pangiro hamu do nuay di dion akada danahon tubagasan ni nahinapur siamuna ngalusi hamu ma. Paduahon beha oloro hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di huton nasida hatani debata patuluhon naoro hau marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha ma nasida tu debata marhite-hite padidion na bediai Roma hamu tuzulu. Leandra, Gabriela, Samantha, Pangaribuan, udidi maho tubagasan gor ni debata ama, dohot tubagasan gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tubagasan gor ni toddi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razauna olak nion rudi saliling nililigna. Amin.
Ali Adriel Jekonia si Hombing Udi di maho tubagasan goar ni debata ama dohot tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goar ni todi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mo Tuhan rajauna ulah nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Paran Samgar Samosir Udidi maho tubagasan goar ni debata ama doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan goar ni todi parbadia. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna ulah nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Charlie Elkan Turnip Udidi maho tubagasan goar ni debata ama doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan goar ni todi parbadia. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna olah nyon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Naisila Maura Hutagaul Udidi maho tubagasan goar ni debata ama dohot tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goar ni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna olah nyon rui saliling ni lilingna. Amin. Ali Mosa Christian Natalino Hutagaul Udidi maho tubagasan goar ni debata ama dohot tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goar ni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna ulah nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Jongjong mahamunatoras maredema ita. Sahabat Tuhan
martang yang maita. Ali Tuhan debatama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada dana hotuho. Jala di zakon hodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti perdidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham do dia kana toras nidak danakon. Sai pergugui. Jala azari manasida. Manugunugu dak dana hotuho. Asarap nasida taruli. Di aka artani harajaumu. Amin. Laus rimmahita zongzong. Tapasaha mapeliata. Dua-dupan di debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sauli basa na mauliutu. Kupasahat tami masyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami, godang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang, say pinarbedia maguar, say Roma harajaum, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hango luas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutoddim. Ala tongon pelantikan fungsionaris doh natoras mabuat dan terdidi di jolo majohita masih jalangan bongok maita tujulu lumubi hamwakan natoras ni dana